Ауымыз аралас, сойымыз қоралас болсын деп келіп жатқан біздің жақсы ниетпен келген құдалар, қадамдарыңызға гүл бітсін, тойларыңыз сойлы болсын. Қайдан қашан қосарым, Құдайдың өзі қолдайды, Құдайдың өзі қосқасын, аты дауғанын сондайды. Қыз берермен кезінде наздатады жағдайды, бір себептен бір себеп терілетеді аумаңдайды. Қыз аларман кезінде алдыңда боп көбелек, елші тоғы желбіреп, Ел болмасқа қоймайды. Мың жылда да басылмас құдалықтың айқайы, ой қой мен тайпайы, кеттермен сарбайды. Лай мұз сөздер ұстап, мың жыл құда болыңыздар, біздің бүгінгі қорышы қойына сыймай тұрған той иелері Жүрсінбай ағам мен Айман апамның шаңырағындағы шатты қуанышқа қош келдіңіздер. Той, той боласын. Ата ұлттық банкке барып, кассир қызға айтып жатыр дейді, ай қыз, маған кредит бер деп. Ал ата неше сом берейін десе, 100 миллион бер депті. Ата сонда 100 миллионды неше жыл қалмақшысы десе, 1000 жыл қалам деп айтады дейді. Залогқа не қалдырасыз десе, вот, пожалуйста, құдамды қалдырам деген екен. Лайым сол айтпақшы, 1000 жыл құда болыңыздар. Мына құда деген сөздің талдауы өзі қыз бен ұлды дайындайтын адамдар дейді екен. Талдауы қыз бен ұлды дайындайтын адамдар ғылыми институты дейді екен. Құдашалардың талдауы апалар қыз бен ұлды дайындайтын адамдар арасындағы шпионный агентство дейді екен. Қыз бен ұлды дайындайтын адамдар аман болыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Асқа қарайып қарайық. Сауалыңыздар. Алдынан да алысы не шығарсыздар, бір-біріңізді танитын шығарсыздар. Егемен апа, мына Құдасейдің рәсімі ғой, отырғаныз қазір кім кім екенін білмей отырсақ болмас. Бейне таспаға естелікке қалсын. Одан кейінгісі менің нағашым Көшербай деген. Қаратамыр руы иә. Одан кейінгісі біздің әкемнің жиені. Әкемнің қарындасы одан кейінгісі. Ол кісінің аты Қалдыгүл, апамыздың аты Рабиға, одан кейінгісі әжеміз Тұрсын, нағашы апасы. Нағиманың апасы. Айзат апа. Одан кейін жеңгем, нағашымның әйелі. Одан кейінгісі апамыз, менің қайрым. Одан кейінгісі біздің шопы жігіт, Шахоп деген жігіт. Одан кейін інім Ықтияр. Құда ағайыңыздың аты Нағиман. Ықтияр інім, одан кейін кластас досым, әр күйеуім. Беге ал деген. Өзімі атыма қалдым жаным. Аға, қош келді, бақыт болсын. Орбегастар, бақыт болсын. Мен таныстырым өтейін. Ең үлкен ағам сенің аға қол өтеп қойасын. Бұл ағаның ең үлкен аға. Оның қасында отырған шығайды жеңген әлекен деп көрі. Одан кейінгі Әр көрді отырып, астаналық жеңгені қағасының тектуалына келді қағасын келді. Кейінгі оқы. Одан кейінгі айманыңызға мені түркілерді. Апасы, мәдіраққа, қаға жейді. Бұлсы түркілерді көрді. Ақ екен, атады берген. Одан кейінгі шымкетсің. Құлағаныңыздың апасы. Қанша айтақ? Қарды ақылсын. Үш қыз біз. Құрылдың ақылсын. Аты жұмызай. Күйелді аты еркәуайын, ол кеңде қайды. Қан, айбар. Сағыз батар кет қалайсын? Құмыр. Ақылсын.
Balası burada. Ankara'dan geldi. Adı Mahmut. Aydın mı? Aycan kaldı Aycan. Aycan dedim. Bayası geldi. Patak. Gürtel bayası. Patak. Aylarımız gibi bayrak aylarımız. Ay var. Tarzda gelip oldu. Özünün tuğan kardeşler. Abi rahmet oylarınız kutlu olsun. Bir günü amağa na Şimkentte kula giyen bana. Sekip yeri kula bir apta konak bolgan toy bütkesini aytti. Yedi kula yerimizge yerim kitçe basın dedi. Ağam öytüp büytüp ağayın köşeden alıp yerine yerim kitçe yapsa. Yedi kula елуімізге елу билет алып бересің поезге қайтатын деп. Не болса да құтылай іштеп барып вокзалда билет алып беріп жатса, ағаны сияқты құданың үлкені баланың әкесін шақырады дейді. Ай құда, бермен кел деп. Негізі біздер бұл жерге 100 келу керек едік. Елуім бір себептермен келмей қалды. Мына келген елуінің атынан тойыңа шашу $50,000 десе, баланың әкесі орнынан ұшып тұр. Ай құда, қалған елу қашан келеді деген екен. Лайым сол айтпақшы бір біріңізді сағынып жүретін құда болыңыздар. Той той қаласыз дейді ғой. Ағасымыз, сыбағамыз Тұрсынбай ағамның бауырлары, біздің Құрдыбай ағам, Оразгүл әжем және Жамал, Сәуле менің жұлдыз тәтемнің жалпы Тұрсынбай ағамның бауырларының қонағасы. Ас дәмді болсын әлі. Той той қаласын көңілді отырмаймыз ба? Ayrılık sana yakın olan kalsadı bir şey.
Ерштен құлағына. Құда балдар, біреуің. Ал енді жерге қоймаймыз. Дана. Құдаға. Дастархандарыңыз береке берсін, денсаулық, амашылық, абырой, ауыз бірлік берсін, балдар бақытты болсын. Аумин. Ал киім ашу, қоржын ашудың орысшасын білесіздер ма? Қоржын ашудың орысшасы апа, битва материаловский деген апа. Соғыса деген ба, ол таза тұрған соғыс деген ба. Ал енді апалардың киносына берейік, апалар. Ama bizden Ayman abamdan jakımdar, jaksılap, karabağınızlar, ertek... Toylarınız toyğa ulaşsın, jastar bakıtlı olsun. Mınaw kızdan köylek oramalı, köylegi, köprükşesi. Şey. Sürgüleri. На тройкасы еще бірге кетіп баратын. На қыдырған кезде шақырған жерге келетін көліктері. Көшесі әдемі көмегі. На вечерне көлігі. На қазақстанский Шакет Сарыпан есімде болады. Бұл да тройка. Жымпы, қалың, қыста кейін. Аяқта. Жаңа балдырға алып. Мынау көйлегі. Бетін тройкасы. Мақтап қойын да, бәйісінің кейіндер, ар жақта. Деген шизарың кейіндер қосы. Нау шубасы, тойларға келдің, ар шуба. Нау плашымыз қызымызға. Нау қалың. Шарыпы, нақалым жымпыры, қыста келдім, қыстық кейінгерім. Нақалаты. Қалат, неге кеттін? Наш-ношқысы түндегей жататын. Орамалдары, сүргілері. Кофтасы, қалым. Thank you.
Koftalarını alır, kalın kalın, kısa giyetin. Kalaklar bulan, yüge giyetin. Körşüge kıdırganda bar giyetin kalakları. Kalın, plaşopkalar, giyip yürüyün plaşopkalar. Bandırın kalanı, kalakı. Ara kızdım. Kişkentay sumkası köşeye çıkanda ustaydın. Mınau da kişkentay sumkamız köşeye çıkanda adem bolup çıkatın. Mınauımız da bir sumkamız ak. Mınau kızıl sumkamız. Köylektirine pat svet kılıp adem bolup köşelerge çıkardı kızımız. Мынау да сумкаларымыз, бар Қазақстанский. Мынау банный полотенцесі. Мынау бір тоғыз орамалдарымыз. Әртүрлі қазіргі модалардан келін жан, бақытты бол деген орамалдар. Мынау жұқа көйлегі вечерний. Ешерлі кегесіне вечерней көйлегі. Иә. Нау, дедік ұзын. Нау, қысқа етігім. Туплия. Құлда тупли. Мынау үйге келетін тапшықсы. Домашний тапшықсы. Невесі, қызыңызға косметикасы. Ішінде бәрі нәрсе түгел, ана көйлекке сипат светті қоясыз ба деген. Мынауымыз. Құда мен құдағайға. Сарпаймыз. Bugün kendisi
Mına adam ben bileyiz bu. 24 saat. Ay küskürüyorsunuz ya lan. 24 saat. Sedaba. Şırıldanlar havaladay, şalındalar janaray, jürgenimde kettim jaralay, jaralay, jaralay. Fakatın olsun diye, kazık yeriydi, kümadamız. Na şimdi kızın ardından akilen nerzemizin, yöğümüzün bağası veririz diye, belkesin veririz diye. Және Әжмахан аға мен Тоғжан жеңгеміздің қонағасы дайын болды деп жатыр. Стол басына жақсылап жайғас, қонағасынан алып алайық қане. Ей, жан тоқтусын. Yani Ajmahan degen ağamızbe Tolşan jeñgemizden şağırana bile Tolşan jeñgemiz. Başları zendi olsun. Osmankan, ben Jağabay men sözüm jarasmadı ajarasam depti. Bolsa keñ äri körgen, beri körgen bolmagan, koy desek koymagan ajarasam, ajarasam dep. Şeçe Osmankan atam aytat dep şağırdım. Jağabay men jüre bersin işte. Şolay doğsuna, jaña dastarkan dep esepteñiz. Serpey adamdan ol kızlarının dastarkan. Әжелер, аталар, ән жақсы жағымен қабылдайсыздар. Сәр бізде, сәр асығыз сұрыстып қалды. Осы қонағасыздан ең берілетін қонағасымызда бірден дайын болып келіп қалды. Ас мұсап кетпесін. Ол кісінде қонағасын тарта берейік, қаласаңыздар. Манты жейміз, қаласақ, шәшлі жейміз, кім қалайды, соны жеп отыра береміз. Келесі қонағы ауылдас дейді, көршісі Hüseyin ağamız ve Zahiba apamızın şağırağına ne gel? Alıp gelinizler apalar, az dendi basın bayan. Koşurik mi? Ay. Bak bu ara, şöyle dümürün ayak toktat koydun da mı? Minnalı kutırganımız. Kaldırız mı tabii? Sebebi. Ағайынға асықмай осында, екі жас бақытты болсын, екі жас ата-анасын сыйлайтын болсын, главный ата-анасын сыйласа да, өзіміз де сыйласа болса, дискосы Айман апаммен Зарапшанның танцор дискосы қазір Қазақстанда танцор диско болып жүрген. Жұлдыз апам мен билейсіздер, не деген бақыт десейші ол қане. Келіңіздер қане ортаға. Oh,
Yeah.
Ayın toy bastaldı keliniz ıqlas qıp niyet qıp köpen birge yeniniz qazaqatı elimnin qudretin tanuğa urpağının jasağan ulu toyın köreniz men mazmunu xalqımın körinedi qurpınan jaqsı tälim kütedi eli menin şurtınan babalardın dəstürün barşanı men bilüge jastığımın qızıla jalını men Еркіндікті сүйетін ерімін езін танытқан Жастарымның жігерін жыр қайратқа жанытқан Ата жұрттың салтымен жүректерге жолдауып Кешендік пен мәрттікті ұрпағына дарытқан Halkımın baldan dertekte batırgan Közegesin gelimden Kümülümün kugerdim Kasır ettim kamalım Kasiyetmen aldırgan Törle törle hoş geldin Olus günüm törime Şerken edip kent tanız Ala geldin şerime Kut berege arızlı gay Darıtkan geldin sen Ala geldin bir bütkün Tanıştığın yerime Айдаверсилар шахмат ракетсилер. Айман бүтүп отурмуз. Бүгүн жакшы күтүп атырсыздар. Рахмат күндөрүңүзгө.
Міне, балдарымыздың Құдай бақытын берсін, тұрып кетсін, өз өзіне көбейсін, өссін, өнсін. Міне, осындай біздерде болып, үлкен болып, жақсы бір семья болсын, үлкендердің пәтерін алып жүрсін. Барлық уақытта Құдай бақыттарын берсін. Үйімізге келсе, тойларға келейік. Дастархандарыңыз барлық уақытта жақсы күндерді тойларға жайсын. Сол үшін алғысты. Ой, айтқан. Ақбас. We'll be right back.
Kiyimlerimiz toza versin. Tek jaksılıkta matesini alayık. Bugünkü kalabalığımızın matesini alayık. Olsa iki jas bakıtı olsun. Adamda alğa jeteleyken kımbat tüysüklerden biri ol se arman eken. Sonduktan olsa iki jasın armanın Allah Tağala nasip etsin ata. Ekeuin ömür baki bir-birine ğaşık etsin. Nasıl sizler basıp ötken jolda, äjelerim basıp ötken jolda olsa iki jas birgelikte қол ұстасып басып өтсін. Бұрынғыда ата-әжелеріміз 12-13 бала тапқан дейді, лайым сол жолды сіздердің балдарыңыз кәсіп етсін. 12-13 бала деп артық айтпай ағайын, ұлды да қызды да сүйуді осы екі жасқа Тәңірім нәсіп етсін деп ниет қояйын. Аллада раха әумин де. Әумин десең қолыңызға жарлық ау жұбыр құдай, жарлыққа Алла қабыл ет, жарлық аудың амин. Етілесен тілектерін әзірет, асыңа бақыт қосын басыңа, таң мезгілі болғанда қырға ауылда қырғалап қыдыр келсін қасыңа. Дастарханың мол болсын, дұшпаның саған қол болсын, осы көрген бәтәмді Мәдинада Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, қайырлен қырықшыдан қанағай әулие қолдасын. Әумин әулие. Бағанадан бері бәріміз тілеп жатырмыз осы екі жас бақытты болсын деп. Мен ең басты тілегім менің Айман апа мен Нағима құдағай тату болсын. Сол кезде екі жастың өмірі сың болады ағай. Лайым құдалардың татулығын берсін. Алла нәсіп етсе бүгінгі Жүрсінбай ағамыз бен Ғалымжан ағамыздың құдалығының мөрін бастық. Мың жыл құда болыңыздар. Ойнай бибі қане. Опа! Құдалар сіздер қандай бақытты адамсыздар сіздер. Шапқане! Yanıma ne geldi?
Çalmadan hoş gitler ya.